Ruangan kamu besar dan juga kamu nyari kipas yang udah harganya murah banget nih. Pakai kipas dari kita ada tipe WF1835. Untuk baling-balingnya dia sudah menggunakan stainless. Untuk covernya dia juga pakai stainless. Jadi pasti anginnya lebih kencang lagi. Dan juga wattnya sendiri cuma 80 watt. Jadi kalau misalnya watt kamu nggak terlalu besar banget, bisa ambil yang ini aja. Dia juga memiliki dua tali. Yang satu bisa diatur untuk kecepatan angin, sama bisa diswingin juga loh. Dia memiliki 3 speed kecepatan angin dan juga warnanya juga udah cakep di warna gold. Kalau kakak mau boleh aku kasih garansi resmi sama 1 tahun, atau kakak boleh klik ranjang di bawah, atau mau dapat harga lebih murah. Bisa join aku di Advance Smart Living dari jam 9 pagi sampai jam 12 malam, banyak promo loh.